close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I Rimchaksotaia, gitalgipa angni video-na, na·simang nina MRTV official channel-ko. Na·simangde ma·sia angni bimingkode, angni bimingan Markus R Marak. Sabo gital mande ong·genchim ong·ode, na·simangna ka·sagenchim ong·ode, na·simang angni channel-ko subscribe ka·emingna, aro like ka·emingna, aro sakgipinrangna share ka·emingna, na·simang dakchakna gita man·gen. Da·alde ian mingsa, chinga namen enjoy ong·enga, da·al dingtangmancha, ian 17 tarik, da·al 17 tarik sal. Dingtangmancha ian an·chingni North East-oni re·baemingna dingtang dance-rangko select ka·emingna audition daka. Uara audition dakanio dingtang dingtang srokanirangko mang daka aro select-kode ja·mano, sagni ja·mano isindiri jatko out ka·a. Unigimin da·alde ian dance-rangoni ian chadamberang dingtangmancha gisik nanganirangoniko nikna gita man·a aro uamang namen talented ong·gipa chadamberang, stage srokanioba gisik nanggipa chadamberang bang·a ine nikna gita man·a. Dingtang dingtang songrangon srokna changgiparang donga, aro talent-ko uamang use ka·na badiaba somoide, somoirangni kri, salrangni kri man·ja. Indiba ka·donga dakgipa chadamberangko an·chingni noko on·enga, ina an·ching nikenga. Unigimin da·alde ian mingsa an·chingni jonggiparangoni saksa. Good dancer. Dancer saksa donga. Bia da·o aganatgen, baskoni bia skina a·bachenga. Aro mai minga bikoro badia songoni bia da·o aganatgen. Angko Daniel Anti minga, aro anga Upper Babuarani ong·a. Indiba angade chononin srokbaenga. An·tangni chononi srokako bilsigri agana man·ja, mainoba anga an·tangan baita bilsini sroka iakon gisik ra·ja, photo-niora gisik ra·a. Chononin anga srokbaa ine an·tangko nikna man·a. Anga da·o Tura Don Bosco Higher Secondary School-o poraienga. Baita class? Class 12 Arts-o. Class 12 Arts-o. Ara bano skichenge kora, dance kora? Baniko skichangba, an·tangtang? Angade abi mamung srokemingna, aro ripengskarangmung srokemingna man·baia. Man·baia. Mikkangchiba dakgipa srokanirangkon ara dakangkuenga. Oe, dakanggen. Nisoenggipa sakantina marigipa advice-kon ara chadamberangni chadambeskarangna aro. Gimik chadambeskarangna iako agana namnika, na·song jeko daka, ukon name dakbo. Aro unini jeko daka na·song unini quit ka·nabe, jeko nangonode wate katnabe. Indakemingna na·song jeko dakna sika ukon dakbo, aro uko gisik nange dakode uan chuksuk talent ine anga na·simangna agana. Iakosa agane on·ata, mitela. Bini aganako na·simang knana gita man·a, dakgipa namgipa talented donggipa chadamberangko an·chingna on·enga. Aro indakgipa ong·angkugen. Aro saksa, jean South Garo Hills-oni chonbegipa song Chokpotoni saksa uamang dancer donga. Ian bini bimingko Bekambar minga, Bekambar Sangma. Biaba namen saksa srokna changgipa ong·a. Bia da·o, binaba on·atenga, biaba agananggen. Angni bimingko Bekambar C S Sangma minga, nide angni songde Chokpot gironi. Angade nide South Garo Hills, Meghalaya, nide dongade ia Tura Ranger Forest-la dongenga. Nide angade poraiade Ambrose Secondary School-o poraienga, da·osa maina class 10. Mikkang bilside matric second. Angni srokade lyrical sroka, indiba anga una skangde robotics-ko dakjachim, robotics-rango sroka nide. Skiare angade ian TV-niko nia aro dike skangbode angaba couple dance mo dike me·chikrangosa srokna skichenga teacher-ni srokao nide. Uni ja·mansa ia angni teacher-skarang angko robotics srokni kanan mo jana abaina srokni ia inora an·tangba alam alam man·kala inoni ian TV-rangniko nini skiba inide ian changbaha. Bano barang participate ka·a dongjok? Participate ka·ade angade donga indiba ian da·alsa angade auditorium-ode first time ka·enga indiba mande jimangode aguja. Maina are biasa first time aro biangko opangata ia angni ka·donganiko nina ameanimin. Maina are srokai srokai school-rango indiba dike outdoor srokgijaro nide man·arangde donga dike aba gualamo baita chang man·a gode indiba changbongarangde ong·nokon. Mikkangchi chadamberangna maiba. Talent donga ine na·songo je talent donga uko na·song jakkalbone. Maina na·song haida poraichiba a·songode ong·jana gnang, indiba ua talent ong·gipa maibarangchi ia na·songni changa sapachiba na·songko dal·ataniko ra·bana gnang, nire jean an·chingni ripeng aganamo. An·tangtangni changa sapaniko dondiknabe, maina uaba na·songni mingsa kam ong·a, maina uko chu·sokatgen ong·ode na·songba uan namgniko ra·bagen. Nire maina an·ching poraijakande ane maina an·ching poraianiba aro ia nang·ni changa sapaniba equal ong·e donangamo. Nire iasan angni aganide maina sakantikon mitela. Na·simang da·o dingtang dingtang an·chingni jonggipa namen chonbegipa jonggiparang, an·tangtangni kamrangko aro uni kam daka re·anirangko talataniko nikna man·a. Mingsa an·ching iako dakengon, mingsa angni agananide ian ong·a. Ma·gipa pagiparang ong·emingna an·ching hai dedrangrangna support ka·na. Uamangni daknaskako an·chingmang dakna indiba nama namjako basichengemingna an·ching dedrangrangna support ka·na. Maina sakanti mandeni talent-an apsan ong·ja, nokdangni depante sakprakni talent-an apsan ong·ja, dedrangrangni talent-an apsan ong·ja. Unigimin mairikgipa nang·ni dedrango re·engachimko an·chingba support ka·na, dedrangrangna, jedakode uamangni talent-ko use ka·na man·gen. Unigimin na·simangni ia video-ko nine na·simangko mitela. Re·baenggipa video-ko niangskachina aganchim gita gital mande ong·genchimode subscribe ka·e.